An Feirmeoir agus an tIascaire. Casadh feirmeoir agus iascaireach ar a chéile lá amháin. Thosaigh siad ag comhrá. An bhfuil d'athair beo? a deir an feirmeoir. Níl, a deir an t-iascaire. Céard a d'éirigh dó? a deir an feirmeoir. Bádh é, a deir an t-iascaire. Is céard faoi do sheanathair? a deir an feirmeoir. Ar éirigh an rud céanna dó? D'éirigh, a deir an t-iascaire. Bádh eisean freisin. Bhuel, a deir an feirmeoir, dá mba mise tusa ní ghabhfainn ar an bhfarraige arís go brách. Is céard faoi d'athairse? a d'iarr an t-iascaire. An bhfuil sé beo? Níl, a deir an feirmeoir, fuair sé bás ar an leaba. Agus do sheanathair? a deir an t-iascaire. D'éirigh an rud céanna dó siúd, fuair seisean bás ar an leaba freisin, a deir an feirmeoir. Bhuel, a deir an t-iascaire, dá mba mise tusa, ní luífinn ar an leaba arís go brách. Agus sin deireadh an scéil.